O hilo. Maupay sa aga sa iyo. Kami sanduha sa akong asawa. Di kami pareho sa iba. Sa iba nagdurodit-dit lang karong Disyembre. Nagparty-party lang. Kami diri kami sa bukid, nagmurot suso. Ay, may kami kwarta pang dit. Pisting yawa. Kaya pobre man lang tani. Yung kaming duha. Mingduara diri sa balay. Nagmurot na kami suso. Oh, suso. Kaya mo subsopon karong Pasko ha. Subsopon manggod ni. Makalagot mang sinigdit-dit nga way kwarta. Now, kinsay makaralit ana, siguro det-det tapos ilang balay. Pag uli way bugas. Way lungagon kay way kwarta kay sigig det-det. Yun lang, thank you.